Yn y fideo yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar ddefnyddio Google Meet ar gyfer recordio'ch hunain yn cyflwyno gwers fideo i'ch disgyblion. Ia, fi'n gwybod, yn y gorffennol nes i rannu fideo yn argymell bod chi'n defnyddio Zoom ar gyfer wneud eich gwersi fideo. Ond, ers hynny, mae newidiadau wedi bod i Meet sy'n meddwl bod chi'n gallu recordio'ch gwersi o fewn hwb a bod y ffail fideo na hefyd yn cael ei safio'n automatic i fewn i'ch Google Drive sydd wrth gwrs yn gwneud e lot drwyddach i chi wedyn i rannu'r wers na gyda'ch disgyblion. Dyma ni o fewn Google Classroom a i fi wedi postio tasg fan hyn, un disgyblion, mae seiniad fan hyn, a i fi moyn siarad trwy'r dasg ma gyda nhw ar fideo. Be sy'n angen i fi wneud gyntaf yw agor app Google Meet. Nawr, cliciwch ar y waffle yng nghornel top ochr dde y sgrin, a fe welwch chi fyna Google Meet. Iawn? Felly, fi'n clicio ar hynna, a mae'n agor tudalen gartref Google Meet i ni. Nawr, be ni'n mynd i wneud yw creu cyfarfod newydd, galwad fideo newydd, gyda dim ond fi yn rhan ohono fe. Felly, ni'n clicio join o start a meeting fan hyn. Gallwch chi roi unrhyw iddo fe, jyst dim wir pwrpas yn yr achos hyn. Iawn. Felly, dyma'r fideo yn dechrau lan fan hyn, a i fi mynd i just clicio join now fan hyn mwyn ymuno ar alwad. I fi ar yr alwad fideo nawr, okay, nawr fel gallen ni fan hyn wahodd pobl newydd, sa'n mynd i wneud na. Right, nawr, be fi'n wneud nawr, dwi ddim yn recordio eto, iawn, felly gallwch chi ddechrau'r alwad a potsiant yma bach a neud siŵr bod eich deunydd yn barod gyda chi ac yn y blaen. Unwaith chi'n barod i ddechrau'r wers, beth chi'n mynd i wneud yw dod lawr i waelod y sgrin, i'r ochr dde fan hyn, i'r ddewislen gyda'r 3 dot. Clicio ar hwnna. A welwch chi wedyn, ar dop y rester y bwton sy'n gweud record meeting. Os i chi ddim yn awyddus bod eich gwyneb chi'n cael ei recordio, gallwch chi wrth gwrs ddiffodd eich camera. Fel na. Okay. A byddech chi dal wedyn yn gallu rannu'ch sgrin gyda'r disgyblion a byddai neb yn gweld eich gwyneb chi dim ond eich llais chi. Okay. Na drawn yn ôl nawr. Helo, shwmai. Right. Nawr te. Fi'n mynd i ddechrau recordio nawr. Felly, dwi'n mynd i glicio'r 3 dot, a unwaith yn barod, dwi'n mynd i clicio record meeting. A welwch chi neges yn ymddangos ar waelod y sgrin yr ochr chwith yn dweud bod e ar fi'n dechrau, a pan mae e yn recordio, bydd icon coch record yng nghornel top ochr chwith y sgrin. Iawn? Be byddai'n neud wedyn yw, byddai yn rhoi cyflwyno ar y dosbarth a wedyn byddai'n defnyddio'r botwm fan hyn present now mwyn rannu'n sgrin ni gyda y disgyblion. Iawn, fi'n mynd i ddechrau nawr te. Neges hwn yn gweud dylech chi fod yn gofyn am ganiatad os ych chi'n recordio pobl eraill. Dylech chi fod yn dweud wrthyn nhw bod chi'n recordio nhw, ond dim ond fi sy'n ma. Felly, ie, fi'n rhoi ganiatad. A neges ar gweilo fyna, recording will start soon. Drwchwch ar y top fan hyn ar y chwith. Mae'r sŵn yn dangos bod yr fideo wedi dechrau. Helo, shmai, croeso i'r wers. Heddi ni'n mynd i fod yn edrych ar uned 4 tasg 1. Felly, os na i glicio present now, entire screen, share. Nawr te. Blwyddyn 11 draw yn Google Classroom ni, fe welwch chi bod fi wedi postio tasg newydd i chi. Fan hyn. Felly, yw'n ni siarad drwy'r dasg ma. Felly, ar y dudalen hyn, bydd angen i chi i wneud bla bla bla. Ar y dudalen yma, bydd angen i wneud bla bla bla. A wedyn o hwn a hwn a hwn. Iawn, ac yna cofiwch ar diwedd wedi eisiau chi glicio submit mwyn roi'r darn waith na mewn i fi. Iawn, iawn. Nawr, unwaith chi'n barod wedyn i orffen y wers, gallwch chi glicio stop presenting. A bydd e'n dod nôl i eich gwyneb chi'n llawn. Iawn, felly, hwyl fawr blwyddyn 10, pob hwyl gyda'r dasg na welai chi cyn bo hir. Ac yna, i stopio recordio, fi'n clicio ar y 3 dot, stop recording. Chi'n gweld fyna, the recording will be saved in M. Jones's Google Drive. Stop recording.
Iawn. Dwi dal mewn yn y cyfarfod, dim ond fi sy'n ma, ond mae'r recordiad wedi stopio nawr. Okay? Nawr, nes i glicio stop presenting mwyn dod nôl i yngwyneb i'r diwedd. Os dim rhaid chi hyd yn oed neu nas, chi moyn. Gallech chi orffen y fideo ar eich sgrin chi, a just clicio stop recording. Iawn, nawr, beth sy'n mynd i ddigwydd nawr yw, mae yn mynd i hala chydig o amser, chwel, mae nawr yn 7 munud i 10. Gan i weld beth o gloch bydd hwnna wedi lando yn Google Drive. Mae e'n hala, weithiau, dibynnu ar hyd o wers, felly halu 10 munud quarter awr i'r fideo na i gyrraedd eich Google Drive chi. Fi'n mynd i adael yr alwa yma nawr, gan glicio ar Leave Call. A mae'r alwa'r fideo na ar ben. Iawn, os a i nawr draw i Google Drive, mewn yn eich My Drive, bydd ffolder newydd wedi cael ei greu yn automatic o'r enw Meet Recordings. Nawr, mae hwnna'n un nes i gynne, oedd wedi mynd yn anghywir. Felly, fel chi'n gweld, dyw yr un ni newydd recordio ddim wedi cyrraedd eto. Felly pidwch y panic os mae'n cymryd bach o amser i gyrraedd. Nawr ni checo nôl nawr mewn chydig o funudau i weld pryd nath e gyrraedd. Iawn, mae'r fideo wedi cyrraedd Google Drive, cymerodd e 5 munud, ond fel welwch chi, fideo byr oedd hwnna. Felly, falle os byddech chi'n recordio gwers o ryw hanner awr neu awr, falle cymerodd fe ryw awr i'r fideo na i gael ei brosesu yn y cefndir cyn bod e'n ymddangos yn eich Google Drive chi. Felly peidiwch y panico os nagyw e'n ymddangos yn syth. Felly be ni'n mynd i wneud nawr yw neidio nôl mewn i Google Drive mwyn edrych ar yr opsiynau sydd gyda chi ar gyfer rannu'r fideo na, y wers fideo, gyda'ch disgyblion. Fel arfer byddwn ni'n meddwl mai trwy Google Classroom fyddwch chi'n neud yna. Dwi wedi ailenwi'r fideo achos fel welwch chi, bydd pob fideo'n cyrraedd y ffolder yma gyda enwau hollol ddi-ystyr fel hyn. Dim ots os ych chi'n rhoi enw i'r Google Meet, i'r cyfarfod, i'r fideo, bydd e'n arbed eich fideos chi fel hyn. Iawn? Felly, na gyd nes i mwyn ailenwi fe oedd de-glicio, rename, a dwi wedi rhoi teitl synhwyrol i'r fideo. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw rannu y fideo yma gyda'n disgyblion trwy Google Classroom. Os bydde well gyda chi ddanfon y fideo ar e-bost, yna gyd bydde eisiau chi wneud, yw de-glicio ar y fideo, dewis Get Shareable Link, gwneud copi o'r URL a'i ddanfon. Dewch i ni gael edrych nawr ar y fideo yn Google Drive. Drwchwch ar y top fan hyn ar y chwith. Nawr, fe welwch chi bod ymddangosiad y fideo ychydig bach yn wahanol i sut oedd e pan wnaethon ni recordio y fideo. Os na i sgipo ymlaen i ganol y fideo. Right, tra bod ni'n recordio y fideo a tra bod fi'n rannu'n sgrin yn ystod y recordiad, o'ch chi ddim yn gallu gweld fy ffenest fach chi mor glir. Iawn, oedd e'n fach yng nghornel top y sgrin. Felly, jyst bod chi'n gwybod, pan fyddwch chi yn gwylio'ch fideos yn ôl, bydd eich sgrin, pan i chi wedi dewis Present Now, ar ochr chwith, a wedyn fydd yna ffenest fach i'ch camera chi ar ochr dde. Felly bydd y disgyblion yn gallu'ch gweld chi, o'n i bai, wrth gwrs, eich bod chi yn diffodd eich camera fel nes i ddangos. Iawn, felly dyna'r fideo, dewch i ni edrych ar rannu'r fideo gyda disgyblion o fewn Google Classroom. Felly, draw a fi, dyma ni, dyma Google Classroom. Nawr, mae 2 opsiwn gyda chi fan hyn. Gallwch chi naill ai rannu eich fideo ar y stream, neu allwch chi rannu'ch fideo trwy'r classwork. Nawr, edrychwn ni ar stream yn gyntaf. Felly, fi'n mynd i roi neges bach, gwyliwch hwn, ac yna i'n clicio add, Google Drive, dyma'r fideo, dyma fe fan hyn, yr un cyntaf yna. Iawn, dyna'r fideo, dwi'n clicio post, a nawr fydd y fideo yna a'r neges yn ymddangos ar y stream i'r holl ddisgyblion. Ond, mae'r fideo yma yn trin na un seiniad penodol. Felly, yn bersonol, os i fi wedi recordio fideo sy'n benodol ar gyfer un seiniad, dwi yn licio ychwanegu'r fideo i'r seiniad ei hun. Iawn? Felly, fan hyn, gallai i glicio ar y 3 dot
ar yr aseiniad dan classwork, dewis edit. A fan hyn, fe welwch chi, mae'r dasg i hunan, y daflen waith mae'r disgyblion yn gorfod llenwi, ond gallai ychwanegu ragor o adnoddau fan hyn sy'n mynd i helpu nhw, enghraifft, y fideo. Nawr chi'n gweld, maen nhw dal yn gallu gweithio ar y daflen waith, ond hefyd mae yna fideo fan hyn sy'n esbonio y dasg. So, clico save. Nawr, os i fi'n agor yr aseiniad, allwch chi weld y daflen waith a hefyd y fideo sy'n esbonio. Y ffordd ola allech chi fod yn rannu y fideo yw wrth glicio Create Material, ychwanegu'ch fideo, Title, Video Task 1. Bydde hwnna wedyn yn ymddangos, fel chi'n gweld, yn y classwork fel eitem ar wahân. Tair ffordd fyna o rannu'ch fideo o fewn Google Classroom. Does dim un ffordd yn gywir mae lan i chi beth i chi yn gweld sy'n gweithio orau. Yn y stream, o fewn yr aseiniad i hun, neu fel material yn y classwork. Iawn, dyna ni. Sori, mae bach o wampin o fideo, ond fel welwch chi, mae e mor rwydd nawr i recordio gwers fideo a'i rannu fe gan ddefnyddio Google Meet a Google Classroom. Mae hwn wrth gwrs yn ddefnyddiol os ydych chi'n gofod dysgu o bell, ond gallwch chi hefyd ystyried recordio'ch gwersi chi hyd yn oed pan mae'r disgyblion i gyd yn presennol os ych chi falle yn trafod pwnc cymleth bydde fe yn fuddiol i'r disgyblion a chi'n mynd nôl a edrych dros y wers eto. Gobeithio bod hwn wedi bod o ddefnydd i chi, welai chi to.